le tatou a matai talo whaftai tele lo mātou tua Oi. e pa ia Hallelujah. e pa ia lava oe lo mātou tamā Ia lava oe lo mātou malu toa. oe e silisili ese oe e Foi atu le matautia vinga oe la o fio e le maua nei luma lava tae oe lo mātou tua whaftai tele Glory. tamā le nei tai au Hallelujah. Wa toi whapopo le tua i le Ia ola i ma le tamā. soifua o lau whanau whaftai tele le ali ie Tai lau tau singa. le mwhai le tua o na whaititia le mātou nganga le whaftai Tai lau pui o pui. no lau whamaoni ma lau leo leonga i ate i mātou Hallelujah. mātou al whai mai le tua le nei fo i aso Hallelujah. fau i o manuia iau whamanu i anga Glory, le tua hallelujah. o le mātou ngangana le ali nei tai au whaftai Praise your tele holy lau name. whamanuia ia i ngā luenga whai o le nei aso se Hallelujah. mātou atu no pele o Samoa Hallelujah. whamanuia le tua lau au whai ngā luenga Glory. folo lo tala le lei so se mga ala ma so se ala o so se au au Praise nganga le li i the Lord. awani e tu Hallelujah. mātou lo mātou ta mā whaftai a ngang pa ia Oi. whaftai lau whau unga whaftai lau mamalu ia ona o Isu wala tol talo mene Hallelujah. e toi whatalo whatu le tātou a inga le whutai au fōu ia natu o Ia le li. toi aso le nei o le tātou au au nanga i le lii ia e tapuni alo ia i fo i le tātou i tulau ia mangalu e ngawhai fo e nei tausanga ia wau le fo o i tātou i aso fifia ma lolonga ia matai pisi fo i o au na le tua i ministry o ainga ia ma vaenga umalawa o lo ngalu lue ai ia ma lo le pale mai nei fo i tausanga ma lo fo i le whatotoa i ngā luenga e mai se le on sai ma lau pali ia leo tātou tau nuu mai ia o le toi aso nei moa ale tinu Ia, ia le tua. o le vi inga i le tua ia i mea umalawa ona o ia lava lea sa mua i mea uma sa taitaina ma whaatoina lo tātou savalinga ma le tātou au nanga o ia na ia whaawawina e i taimi e langona ai le vai e le taimi e langona ai le whaapalapala ia ai o le tua lava na ia whaamalosi na ia una ia i tātou ia leo tātou au lia mai fo ni aso whatalo whatula le tātou ainga Oi. le Hallelujah. au pa ia ma le au whatuatua o whio lava se vai panoa le nei lalangi o lo i whaafonga mai ai ia e toi whatalo whatua to le nei whutai au fau o stai au wa venga o whaamanuianga ia i lo mai mua mai ma lo whaafonga mai ia e whapena foi ia ma wa atu ia i la le tua whamalo atu le au ngā lulue le usu fo i nei tai au Hallelujah. ia ma lo le usu ma lo fo i le on sa i ngā luenga lo whengai ai i le whaingofie ia o whaingofie mea uma i le li ia ala sungale tinu sau whamalo ia tātou ainga e mesfo i o nei aso se aso mulu o tātou au nanga Ia, whaftai basta. E moni ma whamaoni ia. Lau saunoanga whani tū lau tai au. Ia o le aso nei o le toe aso nei o le au nanga le Global Kingdom TV Channel. Ia ona o loo tātou wanga atu fo i aso malolo ia ma so whamanatuina. O lo whapena ona whamanatuina i le au kiwisiano le aso na soifu mai e lu tātou li whaolo i superiso. Ai ale manatu fo le i peo o upu whasamua. O le toi aso naimo mua. Ia e le teitonunga ma le whatuituanga. Ai o loo patita oto pea le whepo. Ia le tua. Ea, aisia e tāpua ia whaiva. O alo matama whanau o Samoa. A whai sa whai le whepo o na o whaiva sa alo iei ala le atongi. Ia e taritoro nei au nanga. E whapena lau tāpua inga Samoa. Sa e patita oto nei tau sanga ato. Mai a Januari se ia pa ia mai li tai au. Aisea
sa e tapua ia faiva nei. O le mafuaaga tonu na lea ua ae manu malo ai faiva o alo matama whanau o Samoa. E le ngata o le nei ala ata. Ia ai o le tele, ma le ano i o ala ata ma polo kalami o le nua social media. O le au nanga na alo matama whanau o Samoa. Sa e patita oto ai, ma e ta talo ai yaso uma. Ina ia e manu malo faiva. O alo matama whanau o Samoa. Ia pe o le vaenga le fo le momoli tu ai fo ia le uma na sauno atu le sunga le fatonu. Ia o sia fo le to e fa so atu le tu sai ma le sauno matama fia pasta mai. Ia e to e fa pipi ia tu sa ma le sauno ma le fatonu. Momoli tu ai o ma loto ma nganga fa tai. Ia le nei tu la ma nei aso. Ia ila tau tapo inga mara tau tatalo awa ana le tau tatalo. Ia se manu e mateli mawhai au se mea. Ia po pe nei foi o whaavai seisi pe ia pe mai seisi po le a se mea e o ia ona o lau tatalo, le mana o lau tatalo. Le ana e tatalo ai mo nei au nanga ia me se holi sunga le li whatonu malo tanga. Le ua tatou taunu uma le manuia i nei aso i o le aso nei leo uma ona fua o le a malolo ai e tatou au nanga o nisi o fuafuanga o le anga i atu i aso malolo ia mani fuafuanga fo i mo le tuua nei atu no ia e whaimalanga atu mo Samoa mo nisi o fuafuanga le kalisia ia o lo whapena ona ma ngalue ma pasta ia pe o le tūlanga lea ia ua e le manatu o le a whangata i le aso nei malolo e tatou au na. Ia a tonu whae lewa umana ma tata noa foi ma pasa. A whai uma foi le pisi foi le tāpenanga o le mananga a maua ase taimi. Ia e mwhai hao na toe whai atu ai seisi wha malo si seisi taimi pēr uma le pisi le tau tāpena foi e nei taimi ma le sauni uni atu ia e whai malanga atu fo i Samoa no fuafuanga le kalisia ia masiasi atu fo i ainga i seo tātou atu no ia e tautua nā ma oe mana umia fo i le tatalo mo ma ua ia man nei fuafuanga ia e le whangalo fo i ia o tau o wō ma paanga ia le Crocodile Kingdom TV channel ia e le o whangalo ina lava o tau i le tatalo ia e maise o au na le tua e le whapito nei o unanga ia e le tentonunga ma le mawhawhau ato toa nei o unanga le o le tatou ngaluenga e whai whatasi o le ngaluenga le tua tatou te tau soa whatasi ato la au le tua o na manuia lea ia e le whapito ala se whamtalanga po se leo o ai ia e le ai o tātou uma o auna le atua, o le tātou whaalupenga le tawa o whai e tātou, ia o tātou o auna le atua, o tātou o atali ma whine o le atua, ia o tātou, ia o le whanau a le atua, ia e whamalo atua ila e foi le au auna pa ia le atua i lea tō vine, ma lea tō vine nei tae au, ia malole o sai nei tau sanga malole whatotoa. Toi o se ana ia o tātou tau nui le aso le tātou te wawai e tu iai o le aso lua se funma le lima o le masina nei ia tātou te celebrate whatasi. Ia le aso na soifua mai le tātou ali whaola o i sukeriso mo mo le tula le anganga whaftai ma le whamalo ia te o tō au auna le tua o le matatalo. Ia i le whamalolonga le tua i le tino le mawhawhau ai e whaasirisiri le whamalolonga whaleanganga le tua ia te uto au auna le tua ia mo uto whatua ia i nei tae a fau le tino keriso ia e le manato ma te tonunga o le nāna talo pe o na mawhai atu ia e tutusa tātou umai luma o le tua tātou au auna ia o le afolti talo mo utou ia maua pea ia le soifua maloloina maua se kiusimasi ma se tausanga fou fia
ia mase tausa i aso malolo file mu awane ia fe maini mala mani faafitauli ia maisi o le faiga malaga le maliu ma le oti ia alofagia e le atua ia lo tou soifua ia ma so matou ola ia malutia pei tatou i laloifo le paolo aao o le atua ina ua sausauina i tatou i le totopaia o le tatou alii o iesu keriso ia e malutia ai tatou le ulufafo ma le ulufale luga o le ala ma so o se mea o e foʻi o le a fetaaloloaʻi i lenei tausaga faiga malaga i luga o le ea luga o le vasa ma so o se mea le tatalo ia alofagia le atua. Amen. Ia pui ma leo le atua ia anga uma le o tou ia ia ma tatou ia ia le fai uma le tausaga tatou talosia ia le alofa o le atua ia taunuu ma le manuia ia fuafuaga uma a le aukeusiano nei tausaga i le femagagaʻi ma le fetaloloaʻi fuafuaga le fai uma nei tausaga le tatalo ia taitaʻi atu e le atua lotou sofua ma lotou ola taunuu i ai ma atunuu o loo fuafua e malaga i ai iai pea le puipuiga mamana le atua ia faapena foi nei tuagaluega ma ni fuafuaga e tuua foi nei atunuu o loo matou aumau ai e malaga atu i samoa ona o fuafuaga a le ekalesia ia manatua mai i matou i lau tatalo tatou te valavala lava i le tino manofoaga ia ai manuu ma malo ia ua umana tapena e le atua le auala tatou te feiloai ai tatou te feiloai ana ia e ale i le tatalo ia o le a foʻi sau silasila nei tausaga se tala se upu o le tautamaliʻi latou faafofoga ia faamagalo mai ma ua o auauna e poto a tangata na te le iloa le mea o se ai la faamagalo mai ma ua pea fai ua se upu o le tonu o le tautamaliʻi latou faafofoga ia faamagalo mai ma ua ia ma te faamagalo atu foʻi ai foi sisi ua faailoa mai foʻi sona le malie po i luga foʻi upega ma tositosiga i luga social media ia o le matatalo ia tatou maua ia le loto o le fei faamagaloaʻi faamagalo atu faamagalo mai e le aga o le figalugalo na o le tatou atua ia tatou fei faamagaloaʻi ia tatou fealofani ona iloa le lalolagi uma ia o tatou auauna le atua o tatou ouso ia pe o seau le ato e faasoso atu nei tula ona o nei aso ia o le aso le o le faaiʻuga le o fuafoga le Global Kingdom TV channel ia mo le auaunaga ia i nei foi tausaga ia pe o seau lea faamatalaga se taimi foi toe saunoa atu le suga le lifatonu ia tusa i ma le faiʻuga o le galuega le grupu nei tausaga ia ma le agaga faaloalo tauina ia faamanuia mai le atua nei aso ia ma e lua o tatou agai atu ia tatou te faamanatu le aso ia na soifua ma elu tatou alii faolo iesu keriso ia famanuia tele le atua nei aso ona o iesu soifua ma imanuia malo pafatai saunoa le sugaina faatalofa atu tatou aiga i luga upega tafailagi faatoa iā taupa'u ia le atua tamailini taeao ia le atua famanuia foʻi le atua i le aiga Glory, hallelujah. Fai o lenei aso atalofa atu ia peka hai peka malolgalue alo foʻi le usu lenei taeao ia manisi o i latou ia ua le iloa atu i vaai lenei taeao ia faamanuia tele le atua i galuega o loo feagai ai ia e faafetai le mafuta mai lenei taeao sia atu le tatou pokalame ia o le tatou pokalame mulimuli foʻi o lenei tausaga e tapugia aloaʻi ai tatou auaunaga ia e pei ona saunoa ia le toeina ia amo lava le avanoa mai le alii ia e avatu lava se faasoa o se faamalosi ia mo le tatou aiga ia e natu ona o le tatou taimi ma pokalame o loo faatulagaina mo lenei aso ia o le a tatou agaʻi loa i le tatou faasoa po le tatou malu taeao
ia ua se tausiga mo oe lenei aso ia naua silsila mai o le tatou tusi na o le galuega e tonu lona faipoe onu ia ma le tatou autū au lelei mo i tatou o le foaʻisili ma le gaufaaloalo. Praise the Lord. Ia, ia le tua. Ia, sa mo ma le au keusiano ma le au fatuatua le tino keuiso, le au paia ma le au pele le tae au ni. Ia o le ulutala lea, le ua ma faa ulutala tuai. Ia wale fai unga foi o le ngalu nga fai Kopo Kingdom TV. Ia, nei tausanga. Le ua e tanga ia nei ei lunga o le screen. Ia o le foaʻisili. Ia a tonula o le makele ka ua kua le foaʻisili. Ai mate iloa malangona le lei tae au ni o naua e iloa. Naua e sila fia le foaʻisili le. Ia le foaʻisili le o le foaʻisili a le tua. Na foaʻi mai e le atua lona alopele ko kasi o Iesu. O le tala lea, ma le mātau ofia o le tala lea lea ma whaitau atua. E kasi e foi upu le ua ma au mai e lunga foi lea. Pe e wha au tū iai. Ai, kango e whaikau le chapter a ko. O, kau, kase maa ngai o le kala lea. Amen. A lewa ma tūrou, lewa ma o koa mai ngā le vese e tasi, le vese lea e ono. Foi le wha au tū oi. Nia le mawhasoa i nei tae au. O lo tātou iei nei lo tātou whaatalitali foi lea. Mana tua o le tātou te whaamanatu ina, ua uma. Ua uma o na au mai e le tua lana foaʻisili lea. Ua uma. O le au ngā o le urutala lea. Foi lea. O lea mana tua o le foaʻi lea na au mai e le tua mo le larolangi uma. Ua uma la le taimi lea. Ai o le au mainga o le fe au lea, le foaʻi lea. Lenga pasi mai la e Iesu i longa au so. Ia le ni. O le au so ai vai la i le foaʻi lea. Na foaʻi mai e le atua. E lona alo pele o Iesu Keriso. O i ala o le foaʻi. O na fio mai loa lea pe sau Iesu le tino nei. Ta pena uma mea uma ia o naua e sila fia ia mea uma pe o tala ia Iesu. Ona toe foaʻi le Iesu o le foaʻi lea, foaʻi le au aposkolo. Amen. Ia, toe afio le Iesu lami. O le au aposkolo la, ngā lako koe foaʻia le foaʻi lea. Foaʻi ai, foaʻi foʻi isi tangata. Foaʻi i tangata i utaia, tangata lava o le nuu o Iesu Keriso. Lona nuu filifilia. Ia na whaasolo mai e leinga, se ia o mai a tātou tangata o nuu ese. Le alawa ia ka kofo a ile. O le fesili la e le tae au le nei. O le alau me whai le fo a ile. O lewa ia oe fo ai. O lewa ia oe lewa e loa lewa e mana malama. Whawhea ona e sila fia lewa ia oe fo a ile. A whai o nawa umana e talia Iesu. E a vea mali ma wha aola i lau soi fua ma ufa i ola. O lewa ia ma ua fua. O lea le mea ma te whai e fua i lea. O lea le mea ma te whai e ia Iesu, le ingoa Iesu. E le o le sisi ne e tātou tito fua i atua Iesu i le tangata. Ai masi tangata na te le talia fua i lea. Kele kangaka lau ku ke le kalia fua i lea. A lewa sila e lunga o le lau papa. O le fo sili. E te loa e sa mo ma le au keusiano ma le au whatuatua le tae au nei. E a vea le afe ka la i lisi tangata. Se i tu lou le tae au nei. E le o se fo sili mea nga. Ai hea. Leanga e avakua uma. Wha o ngangi ia lima se lau o ka au le se mea. Mai le ai ma se mea le tangata na e mauai. Pe o mea lena maua le tangata le i. Le tu tono o tala. Le la ma whaitau atu i nai a matatu i le ono ma le fitu. E o le fitu se ma whaitau. A le ua, o le whaiupu le tasi. O le pe tau fia wha ma mawha fo i le le. Le anga e tangata le tono o le tala.
e lua tangata le ta umai tono o tala. O le tangata sa iai le foa i lea. Male, na ia foa ia le foa i. Male tangata, na ia talia le foa. Se o tatou wa ai la iai. Tatou mafau le. Ile sise ne o tatou iai. Tatou mafau le ia le sise ne. O le ale mele tatou te wha manatuina. Le Kirisimasi. O le tatou te wha manatuina. Le foa ia le tua. O le ale mele foa i mai e le tua. Na foa i mai e le tua ia se mea ka alo. Ngā mai le $2 shop. Na foa i mai e le tua se pusa aisa ia oi. Na foa i mai e le tua se ka avale ia ke oi. Na foa i mai e le tua se fale moku ia ke oi. Po seisti a mea. E le hai. E le foa ia mai e le tua ni mea whapena. O le hale mea na foa i mai e le tua. Mo oele ke mai mo mai ma ua makako. O le foa ia le tua na foa i mai mole lalo langi uma. O le hale mea na foa i mai e le tua mole lalo langi. O longa haka li. O lona hata li pele totas. Ti ngā ona pele Yesu i le fina ngalo o lona tama. Ngā foa i mai a. Aisea, o sila fia le lei e le atua. Le foa i sili lea. Ina ia maa ngalo ang sala o e maa ngalo ang sala au. Maa ngalo ang sala le lalongi u. Ilea, ina ua tātou talia. So, sa uni la, e talia le meo le foa i sili lea. O le ata o le tala lea. Ma le tangata le sa iai le mea alofa sili lea. Nga ia foa ia. Nga kele i kau fia. Le nga foa i. Se o ka kilo po tangata le na foa i ai. Ai vai le mea tangata le fai i. Nga kele i lore foa i lea. Pau wale mea tangata le sa fai luma o le manu. Nga o le aisi a le kupe. It's all about money. Whawhele soifuanga ma le olanga nei. O lo to soifua i mama ola foi maua. O le tupe. O le kupe. Amen. E le whapela mawhai atu a mele anga le kupe. No. Ele nei le kupe. Ai o te mana o tele i pia le whamai a pauno i lona tali i whale nganga o Timoteo. Praise the Lord. Au e ke manga o kele i le kupe. O le tangate mana o tele i le tupe. O le po ngai ngā o anga sala. Ma. The love of money is a root of all evil, guys. Fami au ke manga o kele le kupe. Ai le kupe. Fami ele perfeita. Ave au ko kupe me ai. Au le ave au ko kupe me le ungi me le ai. Le nei ke simasi ma nei a sofia fia. Fai o e mai mo mai le tai au ni. Mai se a tau tama. Na tau te ua ngi me ngi o kupe. Le ua fa longo tai au ni. Ave o kupe me ai. Au one ave au tupe i me le ungi me ai. Le wingo le mea. Ave le kupe me fafanga ai o walo matato fana. Ia le lei se tau maftanga o Kirisimasi. Ia le lei ni lava lava o se vai o le whanau. Te le whanau. O ta vai me whapea. Kirisimasi. Alu umaraka maa ingu pia ai. Whai e me loko i e ka lofai whanau. O tulou, o le ofu ai le nga ofu mai e Januari, le o mai e te se mala e ofu. O isita mai ti sa vali lalo e le inse vai. Ia o le sise ni, whai o le watato i le whainga o mea lofa. Le mele ave eu kupe whaka o ingi, ni se vai, o lo walo. Ia matato whana. O le ala ma to e tamu whai tau o turu whai impule e onu. O le ile e au tu le o ma watu peo na ma tamu whai whamtala atu whai. O le fōa i lenga mai e le tua. O Yesu, saulo le he Yesu. Ka penga mea uma. According to his father's plan. Koe fo i lo, pasi mai lo le Yesu longa au so. O le tangata la, o le au so o le sa ye po
Le sai el mea alofa le alanga o fo ia i. Pe ona mafai atu. O le mea alofa o le mea alofa fo i sili. A faila o te oe ke usiano ma le tangata whatuatua le ke mai moa. O whea lava e mai moa mai e o e maua wha maarusi i tai au nei. O e sa hongi ke fo ia le mea alofa sili. O e sa hongi ngei ki usi masima nei aso malolo e te fo ia le mea alofa sili. Wa ave ili se alau po le ai sisi tangata. Ela kua uma. O le mea alofa lea. E mea leng kukupu le kangaka lenga sau i. O le kakanga sau e aisi kupi. Ngā le kupi ale mea ngofo e tangata le luma i. Wa vea longa ngofo i ma aisi e i mea le kupi. Sau lo ma tangata o le atua le i le mea alofa lea. Sau lo fo i. Ai vai le i tangata lea. O le tangata whamai o le kangaka pipili. E kele mea o le pipili. Koe makiwa. Lewa sa power me le sa u ka la e sa ti ta va ai la po le tali a tangata I me alo fa le nga ya pe ona mafai etu o le nga fo ai le nga fo ai le tangata le sa I me alo facility ia vi le tu le ta pasta pe se mete via to fa popo ia le fe ka worka ves le ia mana ia ta me I lo tatus e mo ta tai ia ta fa tau lo fa pu fa tau na fa pu no a pasta ia vi le tu ia fa tau ia fa tau mai fa tau ona fa atu le Peteru e le isa a rio po sa auro o le mea o ia te au o te avatu le ia te oi o le suafa o Yesu Keriso o le Nasareta I nā tū ia I lunga I nā savali wow ia lea o le mea alo fasiri le sa ia Peteru fa mai a Peteru le sa kupe le sa kupe le sa o no po sa wa ali o fa moli o le mea le ia te au o le a o avatu ia oi vai le mangai e ai si mai se kupe ai ave ia le mea alo fasiri amen o le al mea alo fasiri le sa ia Peteru the name of Jesus the Nazareth amen the one that I have I will give him to you we vai le mangai mangai o tangata ele me alo fasiri ke usiano le tino Keriso le au fatu le au pele le au pa ia le tai au nei a fai o oe o tangata o Italia Yesu le tai au nei le o to fa manatu to el Global Kingdom TV channel ia ke oe ngai a oe le me alo fasiri I ele tu o ai o Yesu Keriso le Nasareta praise God wa esa ungi e te fo wa in me alo fasili le molisi o uso tangata wa esa ungi awa ke greedy fo wa a fai le nga fo wa mai le tua ya o ma o mai kako la kako me fai ko fo wa praise God fa fena fai le fo wa le le o le ki si masi nei matau sanga fo e ke moli marua ko ele ngo Yesu Keriso se si o uso atangata lo ainga lo auntie lo uncle cousins and also your extended family ele o le season nei e te foa ia le mea lo fasili le hallelujah o le mea lo fasili o Yesu e sili aku I mea uma le na foa vai le mea tangata le fai lunga I le pipili lea e pipili koe makiwa le fa mani se fianga pa ia le tua e au mai I every day e au mai e tangata tu o I e ku ulumo le farsa e ku ulumo le mat le fasili o le almenga le ave ai pipili ko gong they are looking only money le la te lo le manu me le fai o le manu o le tua
Ai ki kilo ye. O le kua o le pipili o le kupe. Le ai masesi na te ta ua i le pipili. Le atua moni. Ma le mea alofa siri lea. Le ua aisi i e so uma. Le ua fe teu i tonu ma le taimi. E o mai pe teu mai o ane e tapua i ni manu. Le ala ua aisi a kuroa. Hallelujah. Aisi a ku isi a kupe. Le ua e wha longo i le tae ao nei. I le kali a tangata o le whea lua i ma le mea alofa siri. O le a le mea alofa siri ngai ke whea lua i ma oe. Ke misiano. O lau se lau kala. A whai ise ke misiano ngai e leo malama na te leo i loa le mea alofa siri le whea lua i ma ia. O ke la longa, o le tae hao le nei. E tau ona e malama ai ma e sila fia mo i loa whai au. Le mea alofa siri, leo ke whea lua i ma. O ai. O Yesu ke riso. O lona winga, o le kirisi masi nei, e te tau ai, o na e fua inga le mea alofa siri lea, i le isi o uso a tangata, lai aisi mai o. Lai polonga mai o. Lai whakinga inga mai o, lai pipili mai o. Ke leo ka ngaka lai pipili solo. E la tau te leo i loa le mea alofa siri lea. Se wawa ai le mea alofa lea. Po le ale mea lea na tupuri pipili lea. Ke le i o mea wakupuri. Ina ua foa i la i e le mea alofa siri lea. Whamai e tala. Whamai e tala le. A peteu. Whamai ua pula koa. Ki kilo mai a mau. I have nothing. Silver or gold. Le ai se auro po se rio. O ia maua. Po ia tiao. I don't have any silver or gold. But I will give you what I have. O ma ngai o whaingo rau. O le kani. Le ai ma se auro po o se rio o ia peteu. E lei ma se auro po se rio o ia Mike. E lei ma se auro ma se rio o ia malo. O le mea le ia maua. O lea o le a. Lea o le a ma avatu ia oi. Lea o le a ma foa i atu i atu oi. Le ke mai mo Amerika e aungi. Pe o e talia Yesu pe ke le kalia Yesu. Lea le a ma foa i atu le mea lo fasi. Yeah. But I will give you what I have. We will give you what we have. Lela ma vakua ya oe. Lela ma vakua ya oko. Le mea le ya maua. O le ale mea le ya maua. O le suafa o Yesu Keriso le Nasareta. O le mea lo fasili lea. Le tae ao le nei. E le ise ma auro. E le ise ma ario. O le mea le ya maua. O le a ma foa i atu ya te o tou le tae au nei. O le foa i siri. O le a. O le ngoa o Yesu Keriso le Nasareta. Hei vai e le maangaia. A mai e le atua. Longa alo. Foa i mai e le atua longa alo pele kua kasi. O le foa i sili. Leo foa i e Yesu le au so. Leo foa. Leo a mata o na foa i mai. E le au so. I te ngata o le nuu o le atua. Leo foa i mai e te ngata o le nuu o le atua. Ia oe maa uma i tātou ta ngata o nuu esi. O le halaka ko me whai me arwhatiri. Ka ko ke fia foa ia Yesu pele ai. Aua ke jealous. Aua ke kaho fia le suafa o Yesu. Foa i. Ke le kangaka lai pipili mai o. Te le tangata lai a isi mai o. A le whai luma o le malu o le tua. A le ema sesi. A le menga le avea ia. Isi pipili lea. Le menga le ave isi tangata mativa le tutonu. O le uru na tua le malu o le tua. Ai le ai mo sesi. Na ia ave i tutonu.
o le tala lea o mea la ia e lenga mau ina ua foa'i le fa mai ina tu ia i lunga masavali I will give you what I have the name of Jesus Christ the Nazareth get up and walk Amen. get up and walk ole mele lenga nga maua nga receive le tangata lea ia Yesu ole ale mea le na tupu i ale nga kuilunga pipili se kele o pipili ke usiano lale iai kele o pipili nei tutonu o lo wainga kele o pipili nei tutonu o la wekalesia o le ale me tele fo ai le mea lo fasili i lo uso ma lo kofingi o lo anti o lo anko mai se fo yo to walo matato pana fo ai le me sili au ke ave i se kupe le nga vaku uma le nei ki usi masi male turninga sa kangi o le aso ngi ia o fela wa i fang malos o fe ave i fang winga Waingu wale hanga iulu kanga waingu wa misai waingu wa fe vai ai inga wa fusu wa ma male atali wa misai le tina male tamateni wa kawa i fusu wa yuso wale mawa se fe al fangi ito tonu wa inga va ai pipili nga o pipili nga le fie fo wa i le fo i sili lea ile kiu si masi nei marisisi nei le o tato ye a fai o leia ke oe fo ai pe o fa mai pe teu what I have I will give it to you o le mea le o ia te au o le ala o fo ai kia oi oi in the name of Jesus Christ the Nazareth get up and walk le mea alfa le mo tato kako vava ila le mele nga o ye apasta pe isi me te fia ata te le yo ola ila lo i le si vai nga le malanga fa ro pa o i sa fa so sia ke ko ka kai ya le to tamati na sa mola tunu pele ko sia fo i ai le au tu le tai au le wai fa fonga mai fa longo fo il fa sol ni tai au il fo poyono ina o tali atu le tangata o le to ele sa a rio po sa au amen au le meo ia ta o swafo Yesu ke visol Nazaret ele se si atonu ele se me la kanga ele se me yo lima ele se si me alo fasilia te fai me alo fai lo fa na amen ma ia fa longo ni tai au i fa so to i la al mea ngai pipili e lo ai ngo la al mea ngai pipili e lo fa na la al mea ngai le se si me sili ona fai me alo fai lo ai ngo lo fa na hallelujah i lo swafo Yesu ke viso tato baba ai to ai so le ol mea lo fai le man hallelujah ol mea lo fale le ngaku ol bibili lu ngom sabat kwa lakia ol mea lo fasili it's a great gift e ile mana e ile power ya ol no ni foi vai tau tato ya ol vai tau fainga mea lofa ia kelinga fa mali e tato fa na i meo le tino ni ai keilo o e sila toi va ai le to po ye se meo pipili le ai ngo tato praise the Lord pe yon so no le tamaya le tino foi aka ko foi mea lo foi meo tino ia ai me ma vai al mea lo facili e ile mana amen mana le tu la ia pili savali me alo fasili ia fa tal tonu ngai la pa ia mala fa to o le ase pe le se me i la tanga le se me o li o le ia ka ko mal me alo fale
o le fo sili lai manga o mia le ska ka lai fa fo yo le me alo fa le ale ke ngofo ma oi fa pela le tu fa tu fo po kala me ni taia ia fa pela o ma fa tatu tala inga ma fa tatu ngalu e ke fa me alo fa se tanga tanga ke se via glory ma eilo e ka ka mai fa me alo fa le anga le me alo fa e ia le man e ia le ola e ia le manuia e ia le ola tali e le fan oi il tangata ke fai me alo fa e le me alo fa amen e pe yo si vai ngana le tinu ko fia fo ye ko no tatu o tu ko va vai o le me alo fa sili a ko fa la ke le ko ngisi o le fo wa sili yeah sili amen ia le tua mangai akele kako ves le tatu ye fai fo ni te sanga va ai la ye manguia le nga mo tane pe fo na ma fai atu ke le ka le pipi di so po le si la pipi di e mo lo fa po le si la pipi di e ko lo fa io se ata po le mo ka ko a fai le o ia ta to me al facility e se tau na ta to ma fo ai tangata le pipili fo ai tangata le kinga inga e ala nga pipili ka kale o ngo le fa kinga inga le ki apo ai va ai la ina ua talia e le pipili le me alu fa le fa mai wa ku lunga le vai nga mo na tu lunga ke lon me alu facility e ke ku lunga e ke ku ai lunga me nga ke pipili lua e ke oso e taliale me alo facility e ke oso fa le mele ngo e piringa ku lunga oso alu la ko savali viene tu a ke kilo ye le nga follow ku ko la wa puskon ai kaliale me alo facility e ke fia e ke muli de kanga fo ia ku ya o me pe fo ni tai a fa le mo ni mau ko ai ke fia mai kalia ia ke ia se so e sa ke fia mo mai ma o pe ke fia sa fo i fa ia ku sa fa so ai sia le nga fa manguia lo luto e ala le ma fo ia ko me al fasidi ia oi nga e kalia fa pe o fia mau ale me la i le un po la ma pasta ai sia o fia vai de pili nga ku lu oso savali muli mai kua le au apisko o le mea ma ngai ale i te foi le mea peo no fai atu mo le fai number fa cha ale nge ya fe o ya ko kiki ku o se si pidi ale fe o ya ale mo foi number man le mo foi number fa cha tu te lo o na uata lia le pipili le mea lo fa si o i nga fa ko aulu le pipi ko mo pasa vai le mata ngo fio me alo facile pe e fo i so o la pipi li se me quel le pipi li le vai ka ai nga tonu la wana le tino ko fia so tu so no lo so ngato le nga o wa ai e ia a inga ke visiano ala e pipili al fanga la fatatainga ia le tua la pipili al tama ia portina fo po pipili umor ka markinga ia por al ngafo ola o ke fanga ala pipili tama fa pe ala oe le tama ma le tine tala vo le te fonga ma le tai al nei o le ia te oe le fo ai sili le ma le mea lo fa sili le e le si mea ke fo si mea sili ke fo fai i lo tama ma lo tina ai lo le suafa o Yesu ke biso amen suafa le e fa la ina i lo wa ina amen pe yo le va ingona le wo ko e so so ko la nga wo le va ke le wo lo ta usanga pasia pasia o aku kanga ale ai mo fo asi pi ele ma se si se adu ko e va pule me alo fo pipidi
A foi la le. Ah. Ia pe ave con ol man. Pe se si i foi ang se ave con ol man. E mo kwale ai. Le angal malamang el kai au. Ya koso mai. A ke rola tanga tai e fa pe. Leo mai I fafo mau ko. E le ai ma se o ma wafe o kanga kai. Leo con ol man ma mai fafo. Sai en me ara fasi. Lang foi le finga fo ia ko se me le o ya te o. Ai fa pe le ke fa fu fonga mai tai au le o le ya te o le fo I sili le. Why not? Fai me alo fai sis. Que la capo pole so ese limos furcala por que cusi. Pe le se me la ukanga. E le se si me sili me lo le fo sili. E ave fua. E lo ku male mana. Pa le coingu. Pa le coingu kama. E kusa e le alu kingar pinko. Si. Kusa e lu fa nge fe me lo ma ko kami. E o ke ya te. Ya, hola. Wa pe me te di kami. O le ya mam so le ko pinko mam. Hola. Ma ai foi ka come ai foi ko. O ka le la va ai le ngi so. Sole kwa ai le solo ka ko se Kentucky e kisi masi kwa ka ko o ale McDonald pola no fa pe yo ka ko maku ai ngalo I ka maki ua ala wa ka lia la ko maku me alo fasili de ma fo ai ko e se ska ke leo le ka le I mo ka ko uma e o se ata toi fa manatu ia te oi ia mama o maltino ke iso male au pa ia male au pele le tai au ni le o ia ka ku le me ka ke le fo ia me aro fasidi le ke le me o tanga tai pipili so even I to tono le ainga extended family ke le me pipili dai yo tato au ainga la tele uncles ma great uncles great aunties ke le o great uncles lai pipili ka mingi amen ne la tu te mana o mia le me alo fasidi ya e ona ma fa so tu I le tai au le ale ma ngai o fa eu foi le o le kai mi mua le fa ko a ulu ale pipili ko mo le man ko a ulu ale leva ngofo I lo ngi ka mai ngi ka fe pati ia so ma ele ai ma se o tangata sai ele me alo fasidi de pau ai o tangata sa ia la u le kai le sa o kai mi le ngo ko ma le sa o kai mi nga drop ko le pipili le le ala wo ko le mai o lai isis ko inga vonga le singa lua kala ana u fa ko ka le ele me alo fasidi le se coupe fa mon mole le se au le se a rio ya ma o le mea o ya ma ma ke fo ia ko le ia ke le suafa Yesu ke wiso ku lunga masava he vai anga avela e wan fa ke le ra o sile ke la ku e lu ka la po lima ka la ele savali e pipiti nga lima ka la even $1,000 ai ave ka ia sile ola ele ku ele savali ele oso ele muli mai oi ele me foi nga ulu e ko fresa nga va ko afia o melo ko a fa ka o lenga pusa pia fa mali ele mana ole inga ia kupu pel pipili le ai ole a nga o ka mi e ngo atu o tanga ta ole tu le se kupe le se rio le mele ia ke o ke va ku ia ke oi le suafo Yesu le na sawe ku lunga sabadi ale o ka nga savadi ya muli mai mo so vai ko la eu como faz sabe muli ko iko kamo ma se pili que se machine como saunia kamo ma se pili tonole o saunia o que se machine se fa manuia fa manolo se oso se siva ile tu ave la kaulanga o siva ile tu kisi masine o ele mani o kanale a ke o ki lo ko ngapa
ma ko I ofo akanga karaka oi kanga ia ofo kanga kale como fasa ofo la ki lo le pidi le kanga le mo fo no ngol mar ale ki kilo mo o le so ku pe che o mal kono su ko sanga ele tua ia pasta ia patalo fatu ia le tinaya kilisi male tamai a siriala ai all the way from Falana pasta ma fatua viele tua talo fatu ia le ulai vai ni pipili o ia fo ai en me alo fasili ia pasta ma fatua talo fanaya talo fatu ia viele tua to finele ia Immaculata viele li ia ma fatu ia Kalmeli sorry ia maniso ila to lewa pasi atu ai ia sao malai fatu ma fatu belita ia vai sau pipili avele sau ninga nei fa ngol le tau sanga foi nana ma foi dia e ma ko yo fa ka vai ya kula yo so ma pipili yo ki ko lo ka ka so le sifi le ai maluanga io moni fa le wa la kuma vaku kongole o le man ile so ki masi moli mau ia fo ai ne me aro fasidi nga wa ya le wa ya ma ia viele tua pas ma ia kele fas faitau le ia fa marcia tino ke viso ia male au fatu tu nei so ia misi so ia ka ko savali vali tu i tarsia le lo fole tu i tato au di atu le so fam natu ia le tu praise the lord ia ele tu le no le tinu e fa ma alta po ka militaia o le kianga le si me kele al pipi o i popokura fala papa vea la fio ile sunga ya fatu male ma oi kai even day on vele ia le so ya fasinga ko ya so le pipidi foi me al fasili pasta ia Samoa ia ai sau pili ia avele malu le tua ai le vabe ai me kolunga inga nga nga va ko ye pe ke lo me alo fasili o so mali pili kuilunga savali la le folo ku la vai me ka paso o fo ko su ko sama so le ngalo fo la kale lunga ia fo ka le ko man ale au nga ka umale nga ofo ele ai ma se si sai me alo ia famamiele tu ni taiau vai saro ona ingalo ia ia o lewa tau no mai fol sa a ona le tu o alfa wino tato po malame ia sumo ia Paulo ia mas foi o le sumo al fis au ia Tavita ia o tato po malame o le leo fa tanga ia tato le sumo wali fa mai ino tato po malame ni taiau malenga fa lo ia atonu le to isi famitalanga atonu tau so ina lu so fu fale anga ni tau ile master mo fio le upo le tu mo ka ko uma langa le we ta to le me alo facile o le ata to me fai o ke ki pinga fo e ta ta le pipi ia pe o le ata le fa ta mai fo ile le wa fai se au le wa e kana sia na ia fo ia ia o se ata fata tai mo tatou leua kako kalia leua ia kako awal kako ke lima mau fo ai le anga tele tangata pipili le around us ina ia faula ina tangata pe oi mama ua mai tatou ina ia au mai tutonu le kalesia ke riso au mai tutonu fale talo au mai tonu malu le tua ia tatou te tapo ai fatasi ai ia le fo ia Krismasi ma le tausanga fo aso malolo le tatou te anga ia ia mo le temi nei ia le manatu ma le tantunua ia o le afangata mai ia tatou po kalame nei tu la le aso se upu se talo o le tau tamali ia la fo ia inu le ai na ia se fale tonu o se faso nei taia anga le ia tu le anga pa ia fa maluluina o tō finangalo mo tō loto le tai aone e ale le upu whauina le atua ai o le atatou whaiu se talo i o vale atua o mātou tamā mātou te whaafitai mo lau upu
o le upu lea o lo whamanatu mai e a te mātou. Ngā so uma o lo mātou ola, mātou iei le tino nei lo mātou atua. O le upo le ola, o le upo lo iei le whamoe moe ola lo mātou atua. Tama e le ato atoa sa mawhasoa. Ma te le iloa le lo loto o le maualunga le lautele o la upu. Anganga pa ia, la fo i atu i a te oe. E te wha atoa, le whasoa ma le talo noa ina o la upu li tae au nei. Ia mo moli atu, ia ai o fina ngalo maloto o tangata, e misi o lau e ka le sia pa ia li tae au nei tama. Ia wha manatu mai ai ai mātou. Le mea alofa siri leo ai ai mātou, leo ai o mātou lima. I o mātou tufa atu, ina i o mātou uso, o pipili pea, pe mamai pea, i le soifuanga nei lo mātou atua. Tama, whamanuia, mai lau fio nei au unanga, mai se fori sunga le li whatonu, ia i lau whamalolonga e le tino, le mawhauwhau, le siri lau whamalolonga whaleanganga. Fua i le poto, le atamai o au mea alofa, whapena o na whalau tele ai le nei au unanga mātou atua. Le whamoe moenga, ina ia lawe ina si o mātou atunu pele o Samoa. Whamoe moenga ina ia so o tunu inga umau le laulangi nei. Ia whalongo nei o mātou tangata i la mātou lavanga ngana. O whea o awhiwhi o ai i tunu inga o nei laulangi. Ia o atu iei i lau upu. Ina ia whaola ina nei o mātou tangata, e meisi o si o mātou atunu pele o Samoa. Tama whamanuia le au na o lo tāpena mai, nā tau te so ina, ia le nei au nanga nei tae au tama. Ia i lau whaunga ia i la ua. Ia lo atu male mana la upu le nei aso ma nei tae a fau. Nina ia lawea ina, ma ia tau so ina ai i mātou, o lau whanau i whai ungo nei tau sanga. Whai ngā malolonga, alo whangia i mātou, tama pui mai leo i mātou. Ia whamangalo i mā ua pe a whai se upu se tala, ua mā mori mau atu wai pe tau tala tu wai li tae aone. Whamangalo mai i mā ua. Ia mutuavi ia oe lo mātou atua, tele ma mauolunga sauvi inga e alai, lo mātou whasoa ina o lau. Awa, lau e ka le sia pa ia, le au whatutua, o le au pa ia, o le au pele, le tino ke riso i tae au nei. Ina ia tasi i mātou i o luma. Nga mātatalo lea le li ia se meo le ta ua, anga le lei mai so ni mai. Awa, o ma o tangata ma te vai foi i ma te le do se mea. I lo ngo Yesu, ma talo mwala o toi nei. Amen, amen, amen. Amen. Ia, mai a te amnei le tinu malo folu, whapea whare sunga i le li whatonu, Pastor Mike Pureta, ia ma te whātou Samoa, ia nei tū lao le aso, tō whasoifua Samoa.